Nyob zoo tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws, zoo siab cov nej los koom xov xwm nyob rau Hmoob TV Network nrog rau kuv yog Npis Vaj. Nyob rau hnub Friday hnub tim 3 lub 9 hli ntuj xyoo 2021, uas peb yog tshooj 32.6 nyob rau nej lub TV yog tias nej nyob rau plawv California no. Yog tias nej nyob rau lwm qhov chaw lawm thoob plaws qab ntuj no nej saib tau peb nyob rau ntawm peb qhov website hmoobtvnetwork.com, hmoobtvnetwork.com. Tshaj ntawd peb nyob rau Roku, Facebook, YouTube thiab Apple App thiab Google Play. Ntxiv no mus ces yog xov xwm. Yog tias nej nyob rau Wisconsin thiab nyob rau lub zos Oshkosh ces tag kis ces kuj yog Hmoob kuj qhib tshav pob, lawv qhib tshav pob no kuj yog uas qhov lawv hu tias Hmoob National Labor Day Festival. Ces Saturday thiab Sunday tag kis neeg kis ntawd lawv kuj qhib nyob rau ntawm Winnebago Community Park nyob rau ntawm txoj kev County Road Y ntawd. Lawv kuj yuav muaj pov pob sib tw ntxhais nkauj ntsuab mus rau ntaus pob. Thov txim tsis paub tias puas muaj pov pob tab sis mas muaj uas ncaws pob ntaus pob ua la voos thiab muaj sib tw ntxhais nkauj ntsuab ntawd. Tshaj ntawd lawv kuj muaj txhaj tshuaj. Nyob rau tag kis ntawd ces lawv kuj yuav pib txhaj tshuaj thaum 10 teev sawv ntxov ntawd txog 4 teev yav tav su ntawd. Cov tshuaj lawv npaj tuaj txhaj rau tib neeg ntawd kuj yog cov Pfizer thiab cov Johnson and Johnson. Johnson and Johnson yog cov txhaj ib koob, ho cov Pfizer kuj yog cov txhaj ob koob ntawd mas thiaj li puv. Ces yog hais tias nej muaj cov me nyuam hnub nyoog me tshaj 18 xyoo ntawd es xav txhaj cov tshuaj no no ces cov tshuaj Pfizer mas lawv kuj txhaj rau cov 12 xyoos rau saud mus txog rau 18 xyoo los yog tias laus tshaj ntawd thiab. Ces Pfizer cov ces lawv kuj muaj txhaj rau nej cov me nyuam, tab sis nej yog ib tug laus yuav tau tsum nrog tus me nyuam ntawd mus. Yuav mus no ces tsis tas nqa ID los tau li, tsuas yog tias koj yeem txhaj tshuaj thwv caj npab ces lawv txhaj rau xwb. Thiab tsis tas muaj insurance li. Cov tshuaj no ces yog tib co tshuaj uas txhaj dawb rau sawv daws xwb vim tias peb pej xeem sawv daws yeej them nyiaj txaus rau cov tshuaj no los mus lawm. Ces yog li ntawd uas nej tag kis yog nej mus txhaj tshuaj, thaum yus txhaj tshuaj no ces lawv kuj yuav muab ib daim pib 15 dollar ntawd rau yus coj mus noj mov ncig lub tshav pob ntawd. Ces nyob rau hauv Oshkosh nyob rau tag kis ntawd. Dhau mus ces nyob rau lub zos Fresno na. Zos Fresno no ces kuj tau muaj kev lim hiam ntau heev raws li cov tub ceev xwm tau hais nyob rau ob peb hmo dhau los mus no ces kuj muaj neeg sib ntaus sib tua xws li nyob rau Wednesday yav tsaus ntuj ntawd kuj tau muaj plaub zaug uas muaj xwm txheej tshwm sim nyob rau lub zos Fresno no los ntawm txoj kev sib ntaus sib tua ntawd. Qhov ces kuj yog muaj nyob rau ntawm txoj kev Mayfair thiab txoj kev ob nyob rau lub zos Fresno no, ib tug txiv neej kuj tau raug phom tua, tua raug ntawm ncej puab ntawd. Tsis deb ntawd thiab tsis ntev ntawd ces kuj tau muaj uas leej twg tua phom ntau phom heev li. Kuj muab xyuas los mus tias raws li lub mloog suab phom nrov mas nyob rau lub zos Fresno no mas lawv muaj ib lub uas mloog suab phom nrov ntawd hais tias tua lawm 17 phom raws li hais ntawd, tua nyob rau ntawm txoj kev Cortland thiab txoj kev Pleasant ntawd. Tshaj ntawd ces ntawm qhov uas tua 17 phom ntawd tab sis mas kuj tsis raug neeg, mos txwv kuj yog hlais ib tug tib neeg nqaij me ntsis xwb ces kuj tsis raug mob rau qhov tias yuav tuag tau ntawd. Tshaj ntawd los kuj yog muaj tua nyob rau ntawm ib lub khw uas muag cawv ntawd. Nyob rau ntawm lub khw muag cawv ntawd tua tsis raug leej twg tab sis mas ib lub tsheb raug ib lub tsheb uas muaj ob tug me nyuam yaus nyob rau hauv, tsis raug ob tug me nyuam yaus tab sis mas mos txwv kuj yog raug lub tsheb ntawd ntau phom ntawd. Ces ntxiv ntawd los kuj tau muaj ib tug tib neeg kuj tau raug tua nyob rau ntawm ib qhov chaw nres tsheb nyob rau ntawm qhov chaw lawv hu tias Palace Inn ntawd. Tus txiv neej no ces kuj tuag, lawv kuj thauj nws mus rau pem tsev kho mob, lawv pab cawm nws tab sis mas cawm tsis tau nws, nws kuj yog ib tug uas muaj li 30 xyoo ntawd. Tam sim no ces paub tsis meej hais tias tej no puas yog cov me nyuam laib sib tua nyob rau hauv zos Fresno no. Cov tub ceev xwm lawv kuj tseem nrhiav tas zog seb leej twg puas paub txog tej xwm txheej no tau tshwm sim no es ho pab cov tub ceev xwm thiab no. Dhau mus ces nyob rau lub zos Fresno no ces lub tuam txhab PG&E kuj tau los mus tshaj tawm lawm hais tias lawv yuav los mus nce nqi hluav taws xob rau sawv daws them ntawd. Lawv tau los mus khom nrog rau lub California Public Utilities Commission uas nyob rau yog lub tuam chaw saib xyuas hluav taws xob, kev siv hluav taws xob nyob rau hauv California no, ces lawv xav nce li 22% ntawm tus nqi ntawd pib xyoo 2023 mus txog rau xyoo 2026 ntawd. Mas peb lub xyoo twg mas PG&E ntawd kuj muaj cai los mus thov uas tsoom fwv hauv xeev California no kom tso cai rau lawv nce tus nqi ntawd. Yav dhau los mus lawv kuj yog nce li 18% tej ntawd xwb, tab sis mas zaum no ces lawv kuj txiav txim siab tias lawv yuav nce 22%. Qhov no kuj ua tau rau cov nom tswv nyob rau lub zos Fresno no, cov City Council member los mus rau tus tswv xeev, tswv zos, yog Mayor Jerry Dyer ntawd, lawv kuj tau los mus tawm suab nyob rau tam sim no hais tias lawv xav kom lub California Public Utilities Commission ntawd tsis txhob uas rawm npaj tso rau PG&E ntawd nce nqi. Mas pom tau lawm hais tias yog hais txog siv hluav taws xob loj ces cov pej xeem nyob rau hauv plawv California no yog ib co siv loj heev li. Qhov no twb vim yog hais tias peb nyob rau hauv no ces lub caij ntuj so los sov heev, lub caij ntuj no los no heev li. Ces li no peb kuj yuav tau tso cua kub cua txias tas mus li, ces qhov no ua tau rau sawv daws tau them nqi hluav taws xob ntau heev li. Tshaj ntawd ntau tus neeg nyob rau hauv plawv California no kuj yog ib co neeg txom nyem xwb. Muab xyuas los mus tias 23% ntawm cov pej xeem nyob rau hauv xeev California no ces tau nyiaj tsawg tshaj li 80% ntawm uas qhov tsoom fwv qhov lawv tias poverty level ntawd. Poverty level no ces txhais tias yog tias koj muaj 100 ces lawv suav tias koj txom nyem, tab sis mas cov pej xeem nyob rau hauv no mas 23% no mas muaj li 80 dollar xwb no ces los yog twb tsis tau txog 80 dollar no ces uas cov neeg txom nyem coob nyob rau hauv no ces yog ntseeg rau tias muab tej nqi hluav taws xob no nce lawm ces cov neeg txom nyem tam sim no kuj yuav tsis pom qab ua lub neej, vim tias zaub mov thiab tej ub tej no los kuj nce nqi tag lawm kuj kim heev li thiab. Ces yog nqi hluav taws xob nce thiab ces yuav ua rau sawv daws txom nyem, yuav them tsis tau. Dhau mus ces nyob rau lub zos Fresno no thiab, tam sim no ces tej me tub me nyuam kuj yog rov qab pib mus kawm ntawv zuj zus lawm, sawv daws kuj tau rov qab mus sib ntsib rau tom tej tsev kawm ntawv, tab sis mas cov kws kho mob nyob rau ib cheeb tsam hauv plawv California no kuj xav kom tej niam tej txiv los mus xyuas lawv cov me nyuam ntawd kom hais tias txhaj tshuaj txwv kab mob los yog tiv thaiv yus tus kheej kom txhob kis kab mob ntawd, kom cov me nyuam ntawd yuav tsum txhaj tshuaj ntawd kom tas, vim hais tias me nyuam yaus mas muaj ntau yam tshuaj yuav txhaj rau, xws li cov tshuaj tiv thaiv kom txhob mob qoob, cov lawv hu tias measles, rubella thiab chicken pox. Tshaj ntawd tam sim no los kuj txog lub sij hawm uas yuav khaub thuas yuav los thiab, ces kuj yuav tau los mus txhaj tshuaj tiv thaiv kom tsis txhob kis kab mob khaub thuas ntawd thiab. Cov me nyuam yog ib co uas kis kab mob khaub thuas yooj yim thiab, tshaj ntawd los twb muaj tus kab mob uas COVID thiab. Ces yog li no, yog hais tias yus ho mob lwm yam thiab es ho tseem tau COVID thiab no ces qhov no kuj yog ua ib qho plhov sij rau yus. COVID no mas feem ntau yog raug me nyuam yaus mas tsis tshua uas ua tau rau lawv mob txog qib uas yuav mus pw rau tom tsev kho mob. Tab sis yog hais tias lawv ho muaj lwm yam mob los mus qhau lawv lub cev, lub cev tsis muaj zog lawm ces raug kab mob COVID ces kuj yuav ua tau rau lawv mob hnyav thiab. Ces yog li no kuj xav lawm tias niam thiab txiv yuav tau los mus xyuas cov me nyuam es kom tias lawv txhaj tshuaj puv ntawd. Dhau mus ces nyob rau lub zos Fresno no, nyob rau tag kis no sawv ntxov ntawd ces kuj tau muaj ib tug tib neeg uas tau raug muab hlawv los yog tias rau Meskas hu tias fire, Hmoob kuj hu tias muab ncaws tawm los yog tias muab hlawv ntawd. Tus neeg no ces nyob rau tag kis no ces lub tuam chaw hu tias Authorized Vac and Sold nyob rau ntawm txoj kev Blackstone nruab nrab ntawm txoj kev Barstow thiab txoj kev So ntawd. Lawv tus tswv nyob rau hauv kuj tau muab tus neeg no rho tawm hauj lwm ces nws mus lawm ces nws kuj tau tsav nws lub tsheb rov qab tuaj, ces tsav lub tsheb ncaj qha tsoo iav mus rau hauv lub khw ntawd kuj ua tau raug peb tug tib neeg uas ua hauj lwm nyob rau hauv raug mob. Ob tug mas kuj yog raug mob me ntsis xwb tab sis mas ib tug ces kuj tau coj mus rau tom tsev kho mob lawm. Ces yog li no tam sim no lawv kuj tau muab tus neeg no ceev tseg, lawv kuj yuav los mus liam txim rau nws hais tias nws kuj yog siv tsheb los mus npaj tua neeg. Dhau mus ces nyob rau hauv lub xeev California no, xeev California no ces qhov nqi los yog qhov nyiaj uas tsoom fwv teb chaws muab pab rau pej xeem sawv daws uas ib lub lim piam twg 300 dollar ntawd kuj yuav los mus xaus nyob rau tag kis uas yog hnub tim 4 lub 9 hlis ntuj no. Ib txhia tib neeg ces kuj tau hais tias qhov uas yuav pob nyiaj ntawd yuav xaus, tab sis ib txhia mas twb tsim nyog tau tsoom fwv qhov nyiaj ntawd los mus tau ob peb lub hlis no lawm los lawv yeej tsis tau tau nyiaj hlo li, cov nyiaj ntawd sib tuaj tsis tau txog lawv li. Qhov no twb vim yog nyob rau lub xeev California no lub tuam chaw EDD ntawd kuj yog ua hauj lwm qeeb heev li. Qhov lawv ua hauj lwm qeeb no mas twb vim yog tias lawv tau raug dag loj nyob rau xyoo dhau los mus no lawm. Xyoo dhau los mus no ces ua neeg ua cuav tuaj mus ces EDD ua siab muag muab nyiaj yooj yim rau sawv daws ces cov neeg dag tau PG, tau EDD no cov nyiaj lawm ntau heev li. Ces yog li tam sim no lawv ho los mus ua nruj, ua nruj no ces ib txhia tib neeg kuj yog txom nyem heev, lawv kuj tau hais tias lawv tau los mus teev ntawv poob hauj lwm ntawd tau peb plaub hlis no lawm los lawv cov nyiaj twb tsis tau tuaj. Lawv kuj xav paub tias yog li ne, ntawm tsoom fwv teb chaws qhov nyiaj uas ib hlis, ib lub lim piam no yog 300 dollar ntxiv no ne, uas tas sij hawm rau hnub tim 4 no lawm lawv puas yuav tau qhov nyiaj los tsis tau? Cov nyiaj tsim nyog lawv twb tau yav dhau los mus lawm ne, tsoom fwv puas yuav tseem muab tuaj rau lawv lawm? Qhov no ces tseeb tiag hais tias, yog hais tias xyuas tias lawv yeej tsim nyog tau ces txawm hais tias sij hawm dhau lawm los yuav suav lub sij hawm rov qab ntawd, rov qab txog rau thaum uas lawv tsim nyog tau no ces suav thaum ntawd los yuav them cov nyiaj ntawd rau lawv. Mas ntseeg tau tias nyob rau tom qab hnub tim 4 ntawd ces muaj ntau leej ntau tus nyob rau hauv lub xeev California no yuav plam tsis tau nyiaj poob hauj lwm hlo li lawm. Vim hais tias yav dhau los mus lawm mas lub xeev California no kuj muaj sij hawm xaus rau cov neeg uas los noj nyiaj poob hauj lwm no. Yog tias koj los mus tau cov nyiaj poob hauj lwm no tas koj lub sij hawm lawm ces koj yuav tsis tau nyiaj ntxiv lawm, vim lub xeev no yuav tsis muab nyiaj rau koj ntxiv lawm. Tab sis vim tias muaj txoj kev txom nyem los mus ntawm tus kab mob COVID-19 no, no ces tsoom fwv teb chaws kuj tau los mus lees them cov nyiaj ntawd rau cov neeg uas poob hauj lwm. Lawv pob nyiaj ntawd lawv hu tias Pandemic Emergency Unemployment Compensation, kuj tau los mus txuas sij hawm 53 lub lim piam ntxiv rau tus neeg uas sij hawm tau tas lawm nyob rau lub xeev California no. Tab sis pib txij hnub tim 4 mus no ces cov sij hawm ntawd yuav tas nrho li lawm. Txawm tias koj tseem tsis tau noj txog 53 lub lim piam los lub sij hawm tas lawm ces koj cia li tas lawm ces lub xeev California yog tias koj twb siv California pob nyiaj poob hauj lwm tas ua ntej los mus lawm ces koj yuav tsis tau nyiaj ntawm California thiab koj yuav tsis tau nyiaj ntawm tsoom fwv teb chaws los mus lawm thiab. Ces ntseeg tau hais tias muaj li 2 million tus tib neeg nyob rau lub xeev California no yuav tsis tau nyiaj tom qab thaum hnub tim 4 ntawd mus. Ces ib qhov kev pab yog tias nej txom nyem tiag tiag ces kawg mus thov nyiaj food stamp thiab thov nyiaj welfare nyob rau nram social service seb lawv puas yuav pab tau nej xwb thiab. Ib txhia kuj tau tias tsim nyog yuav tau rov qab mus ua hauj lwm lawm vim tias tam sim no muaj hauj lwm ntau. Tseem ceeb tiag mas ib txhia ces kuj yog xav laug nyob rau tom tsev vim hais tias muaj hauj lwm los tsis xav ua vim tias mus ua hauj lwm no tau nyiaj tsawg tshaj qhov uas nyob tom tsev xwb. Ces tam sim no nyiaj tag lawm ces li cas los tsis muaj nyiaj tuaj lawm ces txawm tau me tau ntau los yuav tau mus ua hauj lwm ntawd. So tib pliag niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws mam rov qab los mus caum saib xyuas xov xwm dua. Rov qab los no ces peb tshuav xov xwm nyob rau teb chaws Amelikas no uas yuav taug nrog nej tib pliag no. Cov kwv tij phooj ywg sawv daws, kuv yog Npis Vaj, yog tus hais xov xwm nyob rau hauv Hmoob TV Network. Yog hais tias nej nyiam saib cov xov xwm no thiab no ces nias tus ntiv tes tsa no, subscribe rau peb tshooj channel no thiab nias lub tswb no es thaum twg peb tawm xov xwm tshiab no ces peb thiaj qhia tau rau nej. Nyob zoo, ntawm no yog Yaj Auto Sales, peb Hmoob qhov chaw muag tsheb. Nej leej twg xav yuav tsheb tus nqi txij li 3000 mus txog rau 10000, peb muaj tsheb Toyota thiab tsheb Honda ntau hom tsheb, tsheb loj tsheb me los peb puav leej muaj tib si. Peb muag hom tsheb uas peb Hmoob nyiam nyiam siv xwb. Nej ho xav muag nej lub tsheb los coj tuaj tham haum peb yuav pab nej yuav thiab. Nej ho xav muab nej lub tsheb pauv los coj tuaj tham haum peb yuav pauv tau rau nej. Peb chaw nyob 255 Como Avenue, Saint Paul, Minnesota 55103, nyob ze ze ntawm khw tshav puam qub. Xov tooj 651 330 3239, 651 330 3239, los yog 651 434 2988, 651 434 2988. Ua tsaug ntau. Txhuv Hmoob Georgia zos tshiab tshiab tom teb los tsis muaj qab zib, zoo rau cov mob ntshav siab ntshav qab zib, noj tas ib cev sib sib, cub sawv ntxov tsaus ntuj los tseem zoo zoo. Muaj muag nyob rau California, Fresno, Merced, Stockton, Tulsa, Oklahoma, Saint Paul, Minnesota, Brooklyn Park, Minnesota, Wisconsin cov khw Hmoob, North Carolina cov khw Hmoob, South Carolina, Georgia khw Hmoob, thiab muaj muag nyob rau Michigan. Yog nej muaj lus nug dab tsi, hu tau rau tus xov tooj 678 218 8737, thiab tus xov tooj 678 239 5162. Ntxiv mus ces nyob rau teb chaws Amelikas no hais txog ntawm koob tshuaj thib peb uas yuav txhaj rau tib neeg ntawd, mas tsoom fwv twb tau hais los mus lawm hais tias tom qab hnub tim 20 lub 9 hlis ntuj no ces tib neeg yuav muaj cai los mus txhaj koob thib peb ntawd, vim tias xav tau lawm hais tias rau lub hlis tom qab thaum tib neeg txhaj tshuaj koob thib ob tag ntawd ces uas cov kuab tshuaj nyob rau yus lub cev ntawd nws kuj yog xam zuj zus lawm thiab. Ces tam sim no ces ib txhia tib neeg uas twb tau txhaj tshuaj lawm los kuj tseem rov qab kis tau tus kab mob COVID-19 thiab. Tab sis tsuas yog tias tsis ua rau lawv mob hnyav thiab tsis ua rau lawv mus pw rau tom tsev kho mob los yog tsis ua rau lawv tuag yooj yim ntawd. Tam sim no ces hais tias 98% ntawm cov pej xeem tau raug tus kab mob COVID-19 no ces yog raug los vim tias lawv tsis tau txhaj tshuaj, ces yog coob tus kuj tsis tau txhaj tshuaj. Ho cov twb txhaj tshuaj lawm ces tsoom fwv xav tias yuav txhaj koob thib peb, tab sis tam sim no ces kuj muaj teeb meem me ntsis. Teeb meem no ces kuj tau hais tias ntshe thaum ntej mas lawv kuj xav hais tias cov uas tau txhaj cov tshuaj Moderna thiab cov Pfizer lawm ces puav leej yuav tau txhaj tshuaj koob thib peb tib si, tab sis tam sim no ces hais tias tim khawv tsis tau txaus. Tim khawv tsis tau txaus no ces kuj tseem paub tsis meej hais tias yuav tau txhaj los tsis tau txhaj, tau txhaj los ntshe yuav yog cov Pfizer, cov uas tau txhaj cov tshuaj Pfizer lawm thiaj tau txhaj koob thib peb xwb. Vim tias tam sim no tsis muaj tim khawv txaus los mus ntawm Moderna ntawd, ho ntawm cov Pfizer cov ces lawv tau teem lawm tias nyob rau hnub tim 17 ntawd mas FDA mam los mus zaum xyuas cov tim khawv hais tias uas seb tim khawv puas tau zoo txaus hais txog tias tsim nyog txhaj koob thib peb ntawd ces mam li tshaj tawm qhov txhaj koob thib peb ntawm Pfizer cov, ho Moderna cov mas ntshe tseem yuav sua ntev rau tom qab ntawd. Tshaj ntawd los cov tau txhaj koob tshuaj Johnson and Johnson los kuj yuav tsis tau txhaj koob thib ob thiab. Johnson and Johnson mas yog txhaj ib koob xwb ces yeej tau txhaj puv lawm. Tam sim no los yeej tsis tau muaj tim khawv txaus yuav los mus xyuas, los mus tso tau cai hais tias yuav txhaj koob Johnson and Johnson ntxiv ntawd. Ces ntseeg tau hais tias ntawm cov neeg uas tau txhaj tshuaj los mus lawm muaj 200 thiab 6 million tus nyob rau teb chaws Amelikas no, 80 million tus ces kuj yog tau txhaj koob Moderna lawm, ho feem ntau tshaj ntawd cov tod ces txhais tau tias 100 tawm txhiab, 100 tawm million tus tod ces yog tau txhaj cov Pfizer lawm. Ces cov uas tau txhaj cov tshuaj Pfizer ntawd yog cov coob nyob rau teb chaws Amelikas no. Ces yog thaum tau txhaj tshuaj los mus ces tej zaum kuj yuav tau txhaj cov koob thib peb ntawd, ho hais txog ntawm cov lawv hu tias immune compromise no ces nej kuj yuav tau nrog nej tus kws kho mob tham hais tias puas tsim nyog nej txhaj koob ntxiv. Raws li teb chaws Amelikas txoj cai mas lawv twb tau tso cai rau nej txhaj ntxiv lawm, yog hais tias nej yog ib tug uas lub cev qaug zog lawm los yog muaj lwm yam mob, xws li muaj mob cancer los yog tias tau phais plawv phais raum tej ntawd, lub cev tsis muaj zog ntawd, ces nej muaj cai txhaj tam sim no lawm, tsuas yog tias nrog nej tus kws kho mob tham xwb. Dua li cov feem coob uas tsis muaj mob dab tsi, tsuas yog txhaj puv lawm xwb ces tom qab hnub tim 20 no ces mam li tshaj qhia rau sawv daws hais tias leej twg thiaj muaj cai txhaj. Dhau mus ces nyob rau hauv teb chaws Amelikas no hais txog ntawm qhov uas cov neeg Afghan ntawd lawv tuaj ua neeg thoj nam tawg rog nyob rau teb chaws Amelikas no, tam sim no cov nom tswv Amelikas uas los mus lim neeg nkag rau teb chaws Amelikas no, lawv kuj tau muaj kev ntxhov siab qhov hais tias tsis paub xyov yuav ua zaj twg, vim hais tias ntau tus ntxhais mos kuj tau tuaj, ntau tus tej hnub nyoog tsis tau txog tab sis mas twb ho yuav txiv lawm, cov txiv ntawd los kuj yog ib co thaub laus thiab xwb. Ces yog li no tej tug ces kuj muaj plaub tsib tug poj niam thiab. Ces teb chaws Amelikas no mas lawv kuj txwv tsis pub cai, tsis pub muaj ntau tus poj niam. Tab sis lub neej Afghan ntawd ces luag yeej yuav ntau tus poj niam, tej tug muaj peb plaub tug poj niam li. Ces yog li no ua li tsoom fwv yuav txiav txim li cas rau cov no? Qhov no yog State Department los yog tias cov uas lim lim neeg nkag teb chaws no xav paub. Tshaj ntawd ntawm cov me nyuam ntxhais ne, lawv hnub nyoog tseem mos tab sis mas hais tias lawv twb muaj txiv lawm no, es tus txiv kuj yog laus heev lawm thiab, es ua li no yuav hais li cas rau qhov no thiab? Ntseeg tau tias tej tug ntxhais ces tej zaum niam thiab txiv kuj tau muab yuam yuav tej txiv laus ntawd vim hais tias yuav tsum yuav tus txiv laus no thiaj li yuav tau tuaj rau teb chaws Amelikas no ces vim tias lawv tej tus neeg thiaj li muaj cai tuaj xwb ces cov neeg paub tab uas tau pab Amelikas los mus lawm ces yog tias lawv muaj tej ntxhais xav tuaj ces kuj yog sib tw los yuav cov txiv no. Ces cov txiv no kuj thauj cov no tuaj txog rau ntawm qhov rooj yuav los nkag los mus rau teb chaws Amelikas no lawm tab sis mas Amelikas muab xyuas los mus hais tias zoo nkaus li tej yam zoo li no ntshe Amelikas yuav cia li qi muag tsis tau, yuav cia li ua tus tsis paub tsis pom ntshe yuav tsis tau, ces kuj xav kom tsoom fwv nrog txiav txim. Tam sim no los mus luj txiav txim hais tias rov qab fi moo rau cov lim neeg no seb yuav ua li cas tiag. Hais txog ntawm cov ntxhais mos uas yuav txiv laus thiab ntawm ib leeg no muaj plaub tsib tug poj niam puas yuav tso rau lawv nkag tuaj mus rau teb chaws Amelikas no, yog tso no ho yuav ua cas thiab. Dhau mus ces nyob rau hauv teb chaws Amelikas no, hais txog ntawm tus dej nag Ida tau los mus ntaus hnyav nyob rau Louisiana ntawd nyob rau hnub no ces yawg Joe Biden kuj tau mus ncig xyuas thiab kuj tau nrog tej nom tswv nrad sib tham hais txog qhov hais tias yuav pab teb pab chaw ntawd li cas. Ces kuj tau tias ntawm hluav taws xob ntawd ces hluav taws xob kuj tau plam rau 1 million tawm leej, tab sis mas tam sim no lawv kuj tau rov qab txuas hluav taws xob tau me ntsis lawm. Lub zos New Orleans ces kuj yuav tau hluav taws xob tag nrho, tab sis tshuav li 800 txhiab leej, 800 txhiab lub tsev tseem yuav tsis tau hluav taws xob, xav tias ntshe tseem yuav yog peb plaub lub lim piam tom ntej no mas hluav taws xob thiaj li yuav tuaj txhij txhua rau ntau leej ntau tus nyob rau nrad. Ho nyob rau sab qaum teb nyob rau xws li New York, New Jersey, mus rau Pennsylvania lwm lub xeev ntawd ces tus dej nag Ida no txawm hais tias nws hla mus rau pem lub zog ntaug me ntsis lawm los kuj tseem tso nag ntau kawg nkaus rau pem ces ua tau rau dej nyab kev nyab tsev ntau qhov chaw ces ntau tus neeg kuj yog poob deg tuag, ib txhia ces kuj yog tsheb los mus, dej los mus nkag rau lawv lub tsheb ces lawv zaum rau tsheb tsis muaj chaw mus ces lawv poob deg nyob hauv tsheb tuag ntawd. Tag nrho tib si kuj tau hais tias tshaj li 60 leej neeg kuj tau tuag rau qhov tus dej nag Ida no los mus tshwm sim no, cov neeg tuag no kuj yog muaj nyob rau yim lub xeev ntawd. Nyob rau tam sim no New Jersey kuj yog tuag 25 leej, New York kuj yog tuag 16 leej, Pennsylvania los kuj muaj neeg tuag, Maryland mus rau Connecticut ntawd los kuj muaj neeg tuag. Nyob rau Connecticut ntawd hais txog ntawm tus tub ceev xwm uas nws lub tsheb raug dej tshoob ntawd ces lawv tau coj nws mus txog rau pem tsev kho mob tab sis mas nws kuj tau tas sim neej nyob rau nag hmo ntawd lawm thiab. Ces kuj tau muaj ntau tus tib neeg kuj tau tuag nyob rau Louisiana, Mississippi thiab Alabama ntawd vim tias hluav taws xob plam ces sawv daws tsis muaj taws ces yog li ntawd yus los mus rauv taws nte ces feem ntau yog koj rauv taws nyob rau hauv tsev, pob, muaj tej pa taws ntawd pob ntawd ua tau rau yus tuag taus thiab. Ntau tus neeg tau tuag rau qhov lawv tias carbon monoxide poisoning. Feem ntau tias yog koj nyob rau nkas las mas txhob rhaub tsheb los yog hais tias nyob rau tsev ntawd tsis txhob rauv taws, vim tej pa taws ntawd tsis muaj chaw mus ces lawv yuav los mus lom yus. Nyob rau tam sim no ces ntseeg tau tias kev puas tsuaj uas los mus ntawm tus dej nag no ces yuav poob ntau billion nyiaj heev li. Dhau mus ces nyob rau teb chaws Amelikas no thiab yawg Joe Biden kuj tau los mus sab laj nrog rau nws tej tub teg tub taw sawv daws hais txog kom lawv los mus tshawb xyuas cov ntaub ntawv ua ntej yuav muab cov ntaub ntawv no tso tawm. Cov ntaub ntawv no kuj yog cov ntaub ntawv uas los mus taug txog tej xwm txheej uas tau tshwm sim uas ua tau rau Amelikas teb chaws no tau raug tua los mus ntawm yawg Osama bin Laden thiab lub koom haum Al Qaeda ntawd. Ces cov FBI cov ntaub ntawv taug uas tej teeb meem uas tshwm sim nyob rau hnub tim 11 lub 9 hli ntuj xyoo 2001 ntawd, Biden twb tau cog lus lawm hais tias Biden yuav los mus uas tso tej ntaub ntawv ntawd tawm thaum Biden los mus sib tw ua nom tswv. Ces Biden twb cog lus lawm Biden yuav tso tej ntaub ntawv no tawm, ces tam sim no ces Biden hais tias twb yuav txog xyoo 20 uas tej xwm txheej no tau tshwm sim nyob rau thaum lub 9 hli ntuj tim 11 tom ntej no ces yog tau 20 lub xyoo nkaus uas Amelikas teb chaws tau raug tua no, ces yawg Joe Biden yuav los mus uas muaj qhov uas nco txog kev puas tsuaj nyob rau thaum ntawd ces nws kuj yuav los mus tshaj ntau yam tawm hais txog tej kev uas tau tshwm sim los yog tau hloov los mus lawm vim yog hais tias tau muaj qhov uas Amelikas teb chaws tau raug tua no. Tam sim no nws kom yawg Merrick Garland yog tus tuam thawj kws lij choj nyob rau teb chaws Amelikas no, kom nws coj lub Justice Department ntawd los mus muab tej ntaub ntawv no saib seb puas muaj tej qhov yuav txhaum ua ntej thaum yuav muab tso tawm. Ntseeg tau tias tom qab lawv saib tas ces lawv yuav muab tso tawm li rau lub hlis ntawd lawv yuav muab tso tawm. Nyob rau tam sim no ces ntau leej yeej kuj xav paub hais tias ua li lub teb chaws Saudi Arabia puas tau txhawb cov neeg no tuaj mus tua lub teb chaws Amelikas no, vim hais tias ntau leej neeg uas tau tsav dav hlau los mus tsoo cov tsev ntawd yog cov pej xeem nyob rau teb chaws Saudi Arabia. Saudi Arabia mas kuj yog Amelikas ib tug phooj ywg zoo. Niaj hnub tam sim no Amelikas kuj yog cia siab rau lawv cov roj uas tuaj hauv teb chaws Saudi Arabia tuaj. Ces yav dhau los mus lawm, tej niam tej txiv los tej neeg txheeb ze ntawm cov neeg uas tau raug tuag los mus lawm, lawv kuj tau xav hais tias tsoom fwv tau muab tej tim khawv no npog cia lawm, xav lawm hais tias tsoom fwv ntshai tsam kev phooj ywg nrog Saudi Arabia puas, ces lawv cov FBI ntawd kuj tau muab ib txhia tim khawv pov tseg, lawv yuav muab ib txhia tim khawv zais lawm. Mas tam sim no tej niam tej txiv xav paub kom meej hais tias ua li lub teb chaws Saudi Arabia puas tau pab cov neeg no kom cov neeg no tuaj mus tua lub teb chaws Amelikas no. Ib txhia kuj xav tias Saudi Arabia yog cov muab nyiaj ntiav rau lawv thiab muab tej passport los tej ntaub ntawv ntawd rau lawv vim tias Saudi Arabia yog ib tug phooj ywg zoo nrog rau Amelikas, ces Amelikas kuj qhib kev yooj yim rau lawv cov pej xeem tuaj. Ces qhov no ces ntseeg tau tias yog tau kev pab los mus ntawm Saudi Arabia. Dhau mus, ces nyob rau hauv San Francisco, kuj tau tias nyob rau zaum no ib tug tswv tsev kuj tau raug nplua 2.7 million nyiaj kom yuav tau tsum them rau ob tug neeg uas tau xaub tsev ntawm nws dhau los mus lawm. Nyob rau xyoo 2015 ntawd tus Dale Duncan thiab Martha Munoz Mendoza kuj tau los mus foob tus tswv tsev muaj lub npe hu tias Ann Kihaji ntawd. Ntseeg tau tias Ann Kihaji ntawd nws kuj tau muaj ntau lub tsev xaub nyob rau sab San Francisco ntawd, mas nws kuj tau los mus kom ob tug neeg no tawm lub tsev. Sij tsis tawm li ces nws kuj yog nrhiav kev meem txom tsim txom ob tug tib neeg no. Ua txog rau tom kawg nws kuj tau los mus dag ob tug tib neeg no hais tias nkawd yuav tsum tawm vim hais tias nws tus kheej yog tus yuav los mus nyob rau chav tsev uas nkawd nyob ntawd. Ces tus cai mas kuj tau hais tias, yog hais tias yog tus neeg ntawd tawm es yus muab lub tsev xaub rau lwm tus xwb no mas yus tsis muaj cai muab ob tug neeg ntawd yuam tawm. Tab sis yus yog tus tswv yus ho xav los mus nyob rau lub tsev ntawd lawm, yus tus kheej khiav los nyob rau lub tsev ntawd lawm, lub tsev ntawd yog yus lub no ces tus neeg ntawd yuav tsum tawm, tsoom fwv tsis muaj cai txwv yus. Ces nws dag li no ces ob tug neeg no tau tawm lawm, tab sis mas tom qab ntawd ces lub tsev no nyob nqua thiab muab npaj xaub rau tus neeg uas them nyiaj ntau tshaj lawm xwb. Ob tug neeg no kuj tau hais tias thaum nkawd raug muab ncaws tawm ntawd nkawd kuj tau mus nyob ib lub tsev twb tsis zoo npaum lub ntawd tab sis mas tseem them peb npaug tus nqi ntawd thiab ces nkawd tau foob. Ces tsoom fwv kuj tau hais tias tus no ua li no ces kuj yog dag thiab los mus hla tsoom fwv tus cai ces lawv thiaj li muab nws nplua 2.7 million kom nws them no. Thaum ntej mas lawv kuj yog nplua nws 3.5 million tab sis mas los mus rau ntawm lawv qhov Court of Appeals no ces lawv kuj tau txiav txim siab kom nws yuav tsum them 2.7 million rau ob tug neeg ntawd vim tias nws kuj tau los mus dag ob tug neeg ntawd thiab kuj nrhiav kev tsim txom rau nkawd ntau heev li, xws li nws kuj tau muab thoob khib nyiab uas cab mus lawm thiab nws kuj tau dej kuj yog puas los kuj tsis kho, nws kuj tau txwv tsis pub ob tug neeg ntawd ntxhua siv cav ntxhua khaub ncaws thiab nws kuj tau muab hluav taws xob tua rau lawv yim neeg no. Tej no ces kuj tau hais tias yog nws ua dhau heev lawm thiab nws txhob txwm ua xwb ces lawv kuj yuav muab nws nplua ntawd. Nyob rau xyoo 2017 ntawd mas tus no twb tau raug city nyob rau San Francisco ntawd tau los mus foob ua rau nws poob 5.5 million nyiaj thiab tam sim no ces nws cov tsev nws kuj yog raug muab yuam muag lawm ntau lub. Yuav so tib pliag niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws mam rov qab caum saib xyuas xov xwm dua. Nej rov qab los ncig no ces peb yuav los taug xov xwm ntxiv uas yog nyob rau teb chaws Amelikas no tib pliag no. Cov kwv tij phooj ywg sawv daws, kuv yog Npis Vaj, yog tus hais xov xwm nyob rau hauv Hmoob TV Network. Yog hais tias nej nyiam saib cov xov xwm no thiab no ces nias tus ntiv tes tsa no, subscribe rau peb tshooj channel no thiab nias lub tswb no es thaum twg peb tawm xov xwm tshiab no ces peb thiaj qhia tau rau nej. Nyob zoo ntawm no yog Yaj Auto Sales, peb Hmoob qhov chaw muag tsheb. Mej leej twg xav yuav tsheb tus nqi txij li 3000 mus txog rau 10000, peb muaj tsheb Toyota thiab tsheb Honda ntau hom tsheb, tsheb loj tsheb me los peb puav leej muaj tib si. Peb muag hom tsheb uas peb Hmoob nyiam nyiam siv xwb. Nej ho xav muag nej lub tsheb los coj tuaj tham haum peb yuav pab nej yuav thiab. Nej ho xav muab nej lub tsheb pauv los coj tuaj tham haum peb yuav pauv tau rau nej. Peb chaw nyob 255 Como Avenue, Saint Paul, Minnesota 55103, nyob ze ze ntawm khw tshav puam qub. Xov tooj 651-330-3239, 651-330-3239, los yog 651-434-2988, 651-434-2988. Ua tsaug ntau. Txhuv Hmoob Georgia zos tshiab tshiab tom teb los, tsis muaj qab zib, zoo rau cov mob ntshav siab ntshav qab zib, noj tas ib cev sib sib, cub sawv ntxov tsaus ntuj los tseem zoo zoo. Muaj muag nyob rau California, Fresno, Merced, Stockton, Tulsa, Oklahoma, Saint Paul, Minnesota, Brooklyn Park, Minnesota, Wisconsin cov khw Hmoob, North Carolina cov khw Hmoob, South Carolina, Georgia khw Hmoob, thiab muaj muag nyob rau Michigan. Yog nej muaj lus nug dab tsi, hu tau rau tus xov tooj rau 782188737, thiab tus xov tooj rau 782395162. Ntxiv mus ces nyob rau teb chaws Amelikas no lub tuam txhab Apple lawv kuj twb tau tshaj tawm nyob rau thaum lub 8 hli ntuj lawm hais tias lawv kuj yuav siv lawv cov iPhone ntawd los mus taug xyuas txog seb tib neeg muab, uas puas muaj duab liab qab los yog duab me nyuam yaus thiab tej me nyuam yaus raug tsim txom nyob rau hauv lub iPhone ntawd. Ces lawv kuj tias qhov lawv ua li ntawd mas kuj yog ua los mus tiv thaiv cov me nyuam yaus kom tsis txhob raug kev tsim txom ntawd. Tab sis nyob rau tam sim no no ces lawv kuj tau hais tias lawv yuav tau ncua me ntsis lawm hais txog qhov uas yuav los mus pib qhov kev nqis tes no. Vim hais tias thaum lawv tau tshaj tawm li ntawd ces kuj tau muaj ntau tus tib neeg kuj tau txhawj hais tias lub iPhone no mas tiag tiag yog yus yuav ntawm Apple los mus lawm tab sis mas Apple ho tseem muaj cai los mus tshawb xyuas txog yus tej khoom nyob rau hauv lub ntawd thiab no ces uas xav paub tias leej twg yog tus tswv tiag thiab. Thiab yog ua li no no ces ntseeg tau hais tias yuav tsis ruaj siab siv cov iPhone no, thiab yav tom ntej mus ces tsoom fwv yog hais tias xav tshawb xyuas leej twg los yeej yuav tshawb tau vim tias Apple yog tus qhib qhov rooj uas tshawb xyuas neeg cov phone li no. Ces tej zaum yog tias tsoom fwv xav nrhiav txim rau leej twg ces tsoom fwv cia li tuaj tshawb xyuas yus lub phone yam hais tias yus tsis tau tso cai los luag nyob luag ib qho luag yeej tshawb xyuas tau vim tias Apple twb muaj cai ua li no. Ces yog li ntawd neeg tsis txaus siab qhov no ces Apple kuj tau tias tos me ntsis tso, yog li ntawd Apple tseem yuav los mus txhim kho lawv cov software los yog lawv cov technology no kom hais tias muaj kev ruaj khov dua qhov no tso. Kom hais tias tom ntej no yog tias Apple ua los ua li ntawd los tsuas yog Apple thiaj muaj cai tshawb xyuas xwb ho tsoom fwv yuav taug tsis tau tuaj. Ntau lub tuam txhab kuj tau tias qhov no Apple los mus ua li no ces kuj yog Apple yuav los mus hla cai cuam tshuam luag lwm leej lwm tus. Vim nyob rau teb chaws Amelikas no mas txhua leej txhua tus yeej muaj qhov cai lawv hu tias right to privacy. Yus muaj cai hais tias yam yus ua yog tsis raug leej twg ces tsis muaj leej twg, tsis muaj lwm leej lwm tus yuav los mus paub tau los yog soj niaj hnub soj xyuas yus tau. Tab sis mas Apple tias Apple yuav ua li no tiv thaiv cov me nyuam yaus xwb. Dhau mus ces nyob rau teb chaws Amelikas no, nyob rau teb chaws Amelikas no ces vim hais tias tam sim no muaj ntau lub xeev tau ua cov cai los mus txwv kev rho me nyuam lawm, xws li Texas nyuam qhuav los mus tsa ib tsab kev cai txwv kev rho me nyuam li no ces tam sim no cov nom tswv nyob rau hauv tuam tsev House ces kuj tau raug Nancy Pelosi uas yog tus tuam thawj nyob rau tuam tsev House ntawd uas hais kom lawv los mus sib tham txog qhov uas yuav muaj ua ib tsab cai los mus txwv qhov uas, txwv uas kev txwv rho me nyuam no. Ces tam sim no ces cov Democrat lawv kuj tau npaj tsab kev cai lawv hu tias Women's Health Protection Act no. Ces lawv yuav muab coj los mus sib cav ua ntej thaum hnub tim 20 lub 9 hlis ntuj no raws li Nancy Pelosi hais os. Mas tom qab hnub tim 20 no ces lub tuam tsev House no ces mus so lawm, mus so lawm ces ntshe yog xyoo tshiab lawm mas rov qab tuaj ua hauj lwm dua. Ces no ces yuav tsis tau los mus kho tej cai no. Tuam tsev tus plaub ntug qib siab Supreme Court ntawd kuj tau los mus tso cai rau Texas siv lawv tsab cai no. Tsab cai no mas kuj yog tso cai hais tias txhua tus pej xeem nyob rau hauv Texas ntawd muaj cai los mus foob tus neeg uas rho me nyuam, tsis hais tus kws kho mob, tus neeg sab laj los yog hais tias tus neeg uas mus rho me nyuam ntawd. Yog hais tias lub cev tub xeeb tub tau tshaj li 6 lub lim piam lawm ces es lawv tseem muab tus me nyuam rho tawm thiab ces muaj cai los mus foob ntawd. Yog hais tias leej twg foob yeej ces tau 10,000 dollar ntawd. Ces qhov no kuj ua tau rau ntau leej ntau tus ntshai hais tias yog li ntawd ces ntshe cov tuam chaw uas rho me nyuam nyob rau Texas ntawd yuav tau kaw qhov rooj vim hais tias yog niaj hnub mus nram tsev tu plaub ntug thiab niaj hnub raug foob xwb ces txawm hais tias luag foob tsis yeej yus los yus siv nyiaj los mus tiv thaiv yus xwb ces ntshe yuav ua rau yus txom nyem tau. Ces yog li no ntshe yuav muaj ntau tus kws kho mob yuav tsis kam rho me nyuam lawm thiab ntau qhov chaw nyob rau Texas ces ntshe yuav tau kaw qhov rooj. Ces qhov no kuj yog ib qho uas cov Democrat lawv kuj tau xav lawm hais tias uas no kuj yog ib qho los mus cuam tshuam txog tsab kev cai lawv hu tias Roe versus Wade uas nyob rau xyoo 1972 ntawd es tsev tus plaub ntug twb tau los mus tso cai hais tias nyob rau lub teb chaws Amelikas no ces muaj cai rho me nyuam yog tias tus poj niam uas ntawd nws yeem os. Ces tam sim no lawv xav tias yuav coj los mus hais tab sis mas txawm hais los ntshe yuav tsis mus qhov twg vim tias cov cai zoo li tsab uas cov Democrat tsa no ces twb tau muab hais coj los mus txhua xyoo pib txij thaum xyoo 2013 los mus lawm, tab sis mas hais xwb tab sis mas yeej tsis tau muab coj los mus tawm suab hlo li, tsis hais nyob rau hauv tuam tsev House los nyob rau hauv tuam tsev Senate. Tam sim no mas yawg Joe Biden kuj tau hais tas zaj tas zog kom nws cov nom cov tswv los yog cov Democrat ntawd kom los mus nrhiav ib co cai los mus txwv los yog los mus cuam tshuam Texas tsab kev cai no. Yog li ntawd lawv yuav tau tsum nrhiav cai los mus no ces lub tuam tsev House thiaj li yog los mus pib li no dhau mus nyob rau hauv teb chaws Amelikas no thiab. Hais txog txoj kev ua hauj lwm los yog muaj hauj lwm rau sawv daws ua ntawd nyob rau xyoo, nyob rau uas lub yim hli ntuj dhau los mus no ces hais txog qhov txhab ntxiv hauj lwm rau teb chaws ces txhab li 235 txhiab txoj xwb. Qhov no ces kuj yog xu hom phiaj lawm deb, mas cov nom tswv lawv twb cia siab lawm hais tias yam tsawg los yuav tsum yog nyob rau lub yim hli ntuj ntawd mas yuav txhab li 720 txhiab txoj hauj lwm. Tab sis mas vim tias muaj tus kab mob COVID-19 tus lawv tias Delta variant no ces nws kuj tau los mus cuam tshuam rau lub neej nyob rau teb chaws Amelikas no kuj ua tau rau ntau lub lag luam lawv kuj tau rov qab tso tseg txoj kev ntiav neeg ua hauj lwm los yog tias nrhiav txua hauj lwm tshiab rau tib neeg ua ntawd lawm. Txawm hais tias uas txhab tau li 235 txhiab txoj xwb los qhov no kuj pab tau qhov uas lawv hu tias unemployment rate, qhov uas ntawm neeg xav hauj lwm tau hauj lwm ua ntawd. Qhov unemployment rate no cov neeg tsis muaj hauj lwm ua ntawd tsuas yog 5.2 feem pua lawm xwb tam sim no. Txhais tau tias ntawm 100 leej yog xav ua hauj lwm ces tsib leej thiaj li tsis tau hauj lwm ua xwb no. Ces nyob rau thaum lub rau hli ntuj thiab xya hli ntuj dhau los mus lawm mas ib lub hlis twg ntawd twb muaj li 1 million txoj hauj lwm tshiab ntxiv rau cov pej xeem nyob rau teb chaws Amelikas no. Tsoom fwv kuj tau hais tias suav txij thaum lub plaub hlis ntuj xyoo 2020 los mus lawm, ces los rau tam sim no ces lub teb chaws Amelikas no kuj tau ntxiv li 17 million txoj hauj lwm ntxiv rau pej xeem sawv daws lawm. Tab sis yog muab piv rau thaum lub ob hlis ntuj ua ntej thaum muaj tus kab mob COVID-19 tau tshwm sim nyob rau xyoo 2020 ntawd, ces tam sim no cov hauj lwm tseem tsawg lawm li 5.3 million txoj. Nyob rau thaum lub ob hlis ntuj xyoo 2020 ntawd qhov unemployment rate mas yog 3.5 feem pua. Txhais tau tias cov neeg xav ua hauj lwm ces 100 leej no ces peb leej thiaj tsis nrhiav tsis tau hauj lwm ua xwb no mas thaum ntawd yeej muaj hauj lwm ntau. Cov uas hauj lwm uas tau los mus nrhiav tau tshiab nyob rau thaum lub yim hlis ntuj dhau los mus no ces 74 txhiab txoj kuj yog lawv hu tias professional thiab business service, kev lag kev luam ntawd. 53 txhiab txoj ces kuj yog lawv hu tias warehousing los yog transportation, tsav tsheb thiab uas ua hauj lwm nyob rau tom chaw tu khoom. Ho cov hauj lwm uas poob lawm ces kuj yog cov food and beverage stores, cov ua hauj lwm nyob rau khw muag khoom ntawd. Dhau mus ces nyob rau hauv teb chaws Amelikas no, nyob rau Arizona ntawd ces nyob rau zaum no ib tug txiv neej kuj los mus raug txim qhov hais tias nws tau deev tus neeg uas nws zov ntawd, nws kuj yog ib tug neeg zov mob, ces nws kuj tau deev tus neeg uas nws zov mob rau ntawd, kuj tau tias tus Nathan Sutherland 39 xyoos no nws kuj tau los mus lees kev txhaum nyob rau nag hmo ntawd. Nws kuj yog tus ua hauj lwm nyob rau hauv lub tsev zov mob hu tias Hacienda Healthcare no nyob rau lub zos Phoenix, Arizona ntawd. Ntseeg tau tias tej zaum nws kuj yuav tau mus nyob li 10 xyoo hauv nkuaj. Lawv kuj yuav los mus txiav txim rau nws nyob rau hnub tim 4 lub 11 hlis ntuj tom ntej no. Qhov teeb meem kuj yog hais tias muaj ib tug ntxhais uas nyob rau thaum tseem hluas ntawd nws kuj tau poob deg, ces yog li no qhov no kuj ua tau rau nws tsis meej pem lawm, hlwb puas lawm tsis meej pem lawm, ces kuj yog tuaj mus pw rau lub tsev ntawd rau nws zov, ces nws kuj tau muab tus ntxhais no deev ntau zaus los mus lawm thiab. Kws kho mob hais tias tej zaum tus ntxhais no twb tau muaj me nyuam ob peb zaug dhau los mus lawm, tab sis mas tej zaum muab rho tawm lawm thiab xwb. Ces nyob rau zaum no tus ntxhais no nws muaj me nyuam ces lawv tsis paub ces thaum lawv tab tom los mus muab nws ntxuav, hle ris tsho ntxuav ntawd cas nws tus me nyuam cia li tawm los. Ces yog li no tus me nyuam mas tam sim no kuj muab rau niam tais thiab yawm txiv coj mus tu lawm. Lawv muab tus me nyuam no cov ntshav coj los mus ntsuas ces kuj yog raug tus yawg Nathan Sutherland no nws cov ntshav. Ces tam sim no nws thiaj tau los mus lees hais tias nws tseeb tiag tias nws tau deev tus neeg ntawd lawm. Cov niam thiab cov txiv kuj yog npau taws kawg hais tias lawv twb tau hais rau lub chaw zov neeg mob no lawm hais tias lawv tus ntxhais ntawd nws tsis meej pem lawm mas xav kom tso poj niam zov xwb, txhob tso txiv neej zov nws. Tab sis lawv paub tsis paub tias yog li cas tus neeg no ho los mus zov nws thiab ho ua rau nws muaj me nyuam zaum no. Saib tib pliag niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws mam rov qab los mus caum saib xyuas xov xwm dua. Nej rov qab los no ces peb los mus taug xov xwm yog nceeg kawg uas yog xov xwm hais txog lwm teb chaws. Cov kwv tij phooj ywg sawv daws, kuv yog Npis Vaj, yog tus hais xov xwm nyob rau hauv Hmoob TV Network. Yog hais tias nej nyiam saib cov xov xwm no thiab no ces nias tus ntiv tes tsa no, subscribe rau peb tshooj channel no thiab nias lub tswb no es thaum twg peb tawm xov xwm tshiab no ces peb thiaj qhia tau rau nej. Nyob zoo, ntawm no yog Yaj Auto Sales, peb Hmoob qhov chaw muag tsheb. Nej leej twg xav yuav tsheb tus nqi txij li 3000 mus txog rau 10,000, peb muaj tsheb Toyota thiab tsheb Honda ntau hom tsheb, tsheb loj tsheb me los peb puav leej muaj tib si. Peb muag hom tsheb uas peb Hmoob nyiam nyiam siv xwb. Nej ho xav muag nej lub tsheb los coj tuaj tham haum peb yuav pab nej yuav thiab. Nej ho xav muab nej lub tsheb pauv los coj tuaj tham haum peb yuav pauv tau rau nej. Peb chaw nyob 255 Como Avenue, Saint Paul, Minnesota 55103, nyob ze ze ntawm khw tshav puam qub. Xov tooj 651-330-3239, 651-330-3239, los yog 651-434-2988, 651-434-2988. Ua tsaug ntau. Txhuv Hmoob Georgia zos tshiab tshiab tom teb los tsis muaj qab zib, zoo rau cov mob ntshav siab ntshav qab zib, noj tas ib cev sib sib, cub sawv ntxov tsaus ntuj los tseem zoo zoo. Muaj muag nyob rau California, Fresno, Merced, Stockton, Tulsa, Oklahoma, Saint Paul, Minnesota, Brooklyn Park, Minnesota, Wisconsin cov khw Hmoob, North Carolina cov khw Hmoob, South Carolina, Georgia khw Hmoob, thiab muaj muag nyob rau Michigan. Yog nej muaj lus nug dab tsi, hu tau rau tus xov tooj 678-218-8737 thiab tus xov tooj 678-239-5162. Ntxiv mus ces nyob rau Afghanistan nyob rau hnub no kuj tau muaj ib cov poj niam sawv los mus tawm tsam tsoom fwv tshiab uas yog cov Taliban nyob rau tuam ceeb Kabul no. Ces cov poj niam no kuj yog nyob rau lub koom haum hu tias Women's Political Participation Network ntawd, kuj tau tias muaj li kaum tawm leej poj niam kuj tau tuaj mus taug kev thiab qw hais txog qhov xav kom tau vam huam sib luag nrog rau cov txiv neej nyob rau teb chaws Afghanistan ntawd. Cov Taliban mas yav dhau los mus lawm ces lawv yeej yog saib poj niam zoo heev los yog tias saib tsis tau poj niam. Ces feem ntau ces yeej tsis muaj poj niam tawm ncig rau sab nraud hlo li thaum cov Taliban tseem los mus ua thawj coj nyob rau xyoo 1996 txog rau xyoo 2001 ntawd ces lawv kuj hais tias cov poj niam yuav tawm rau sab nraud ces yuav tsum npog ntsej npog muag tib si thiab yuav tsum muaj ib tug txiv neej uas txheeb ze tus poj niam ntawd nrog nraim nws mas thiaj li muaj cai tawm rau sab nraud, tsis pub poj niam tsav tsheb, tsis pub poj niam ua hauj lwm, tsis pub poj niam kawm ntawv. Ces tam sim no cov Taliban rov qab los mus sawv ua tswv teb chaws nyob rau hauv teb chaws Afghanistan ntawd mas Amelikas twb hais rau lawv lawm hais tias kom lawv yuav tsum saib taus poj niam. Ces cov Taliban tus neeg cev lus uas yog Zabihullah Mujahid, nws twb tau hais lawm hais tias lawv cov Taliban no yog cov tshiab lawm ces lawv kuj yuav los mus saib tau poj niam raws nkaus li txoj kev cai Islam. Txoj kev cai Islam no ces, txoj kev cai Islam no ces yuav tsum kom poj niam npog qhov muag thiab hnav ris tsho thoob ib ce ntawd thiab yeej yuav tsum kom cov txiv neej txheeb ze yuav tsum yog lees paub los yog nrog nraim tus poj niam mas tus poj niam thiaj muaj cai tawm rau sab nraud no ces nyob qhov qub no. Ces cov poj niam nyob rau zaum no lawv kuj xav tias lawv xav kom tau kev kawm ntaub kawm ntawv thiab lawv xav kom tau kev sib txig sib luag nrog rau cov txiv neej uas tsis hais los mus ua nom ua tswv hauv teb hauv chaw los yog los mus ua hauj lwm nyob rau hauv teb chaws ntawd. Ces cov Taliban nyob rau zaum no ces vim tias lawv tseem tshiab heev lawv twb tsis tau los mus tshaj tawm kev ua nom ua tswv, lawv tsuas yog los mus tsav teb chaws lawm xwb. Lawv tsuas hais tias kom cov poj niam nyob twj ywm hauv tsev vim tias tam sim no cov tub peev xeem no lawv tsis tau paub txog kev cai uas yuav pom hais tias poj niam nrog txiv neej sib txig ntawd. Ces cov nom cov tswv los yog cov thawj mas lawv yeej paub txog lub neej tshiab tam sim no lawm, tab sis mas cov tub peev xeem tam sim no ces lawv tsuas yog tias nkaus riam nkaus phom tuaj mus nrog lawv ua tsov ua rog xwb ces tsis tau kawm txog tej kev cai no hlo li, tsam lawv ho ua huam yuaj los yog hais tias lawv kuj ho tsis paub txog kev cai ces cov poj niam ho raug mob raug tuag. Ces kom cov poj niam nyob twj ywm rau hauv tsev raws li hais. Nyob rau nag hmo ntawd mas kuj muaj ib co poj niam tau sawv tawm tsam nyob rau lub zos Herat nyob rau hauv teb chaws Afghanistan ntawd ib yam nkaus thiab. Lawv los kuj xav tau ib yam tias xav tau kev ywj pheej los mus kawm ntaub kawm ntawv los mus ua hauj lwm ua nom ua tswv ntawd ib yam nkaus. Dhau mus ces nyob rau Kaus Lim qaum teb ces Kaus Lim qaum teb nyob rau zaum no kuj tau hais tias lawv kuj tau kom cov hluas los mus ua hauj lwm pab teb chaws ntawd. Ces lub Human Rights Watch mas lawv kuj tau hais tias tej hauj lwm uas cov hluas los mus ua no mas kuj yog hauj lwm hnyav heev li, uas xws li los mus khawb thee khawb nyiaj khawb kub khawb hlau thiab los mus ua liaj ua teb, los mus ua vaj ua tsev ntawd rau teb chaws. Ces tsoom fwv Kaus Lim qaum teb mas hais tias qhov no yog ib qho yeem ntawm cov hluas ntawd tuaj mus pab teb pab chaw vim tias nyob rau tam sim no lub teb chaws Kaus Lim qaum teb ntawd lawv kuj yog kaw qhov rooj ruaj khov tsis pub cov teb chaws nyob rau sab nraud tuaj mus rau Kaus Lim qaum teb ntawd. Ces ib qho uas yuav ua rau lub teb chaws Kaus Lim qaum teb ntawd ciaj tau ces yuav tsum yog sawv daws nqis tes los mus pab teb chaws. Ces yog li no cov hluas thiaj li tau tuaj mus ua tej hauj lwm no, lawv ua li no los tsuas yog lawv pab teb chaws xwb, tab sis mas cov teb chaws nyob rau sab nraud thiab lub Human Rights Watch ntawd kuj tau hais tias cov hluas no tau ua hauj lwm ntev heev li, nruab hnub hmo ntuj thiab yeej tsis tau nyiaj them lawv li, ces ntseeg tau tias yog lawv raug yuam ua qhev xwb. Nyob rau tam sim no mas lub teb chaws Kaus Lim qaum teb ntawd lawv kuj yuav los mus coj nruj heev li thiab lawv kuj tau los mus txwv ntau yam uas tsis pub uas cov pej xeem nyob rau Kaus Lim qaum teb ntawd paub txog lub neej nyob rau lwm lub teb chaws. Lawv kuj xav kom cov hluas ntawd hais lus yuav tsum hais zoo, coj los coj zoo, txiav plaub hau xwb los yuav tsum txiav kom zoo thiab hnav ris tsho los hnav kom zoo, uas hnav kom phim raws li yog ib tug pej xeem Kaus Lim. Hais ntawd tsis xav kom mus nyeem ntawv los yog mus saib tej cinema los yog mus mloog tej nkauj uas yog tuaj lwm teb chaws tuaj uas nom tswv tsis tau muab lim xyuas hais tias puas zoo txaus ntawd. Tseeb tiag tsis xav kom los mus qog yoog raws li cov Kaus Lim nyob rau teb chaws qab teb ntawd. Lawv xav kom coj tus cwj pwm Kaus Lim tiag, mas lawv xav tias cov Kaus Lim qab teb ces yog mus yoog raws lwm teb chaws lawm. Dhau mus ces nyob rau teb chaws Suav, lub tuam txhab Alibaba lawv kuj tau tshaj tawm lawm lawv yuav nqis peev li 15.5 billion nyiaj coj los mus pab teb chaws. Lawv pab teb chaws no ces pab kom teb chaws vam meej thiab sawv daws muaj txiag nplua nuj uas sib txig sib luag ntawd. Tsis hais txog tus txuj tus ci uas los mus rau kev noj kev haus, los mus rau ua hauj lwm, teb chaws ntawd xav kom muaj rau sawv daws zej zos, sawv daws nyob yuav kom muaj zog sib txig sib luag, muab nyiaj coj los mus pab ua liaj ua teb, pab rau tej yaj sab txhim kho teb chaws ntawd. Mas nyob rau teb chaws Suav tam sim no mas tsoom fwv Suav kuj tau los mus coj tus kev cai nruj txawm tej lag tej luam loj los yuav tsum los mus ua yoog raws li nom tswv txoj kev cai, thiab yuav tau tsum cia nom tswv ua tus hlob. Txawm hais tias koj yog ib lub tuam txhab, koj yog ib tug neeg koj nplua nuj npaum li cas los yog koj tsis yoog teb chaws ces lawv kuj yuav muab koj rho tawm tau. Lawv kuj tau pom nyob rau teb chaws Amelikas no Facebook, Twitter tej ntawd, xws li cov tuam txhab no loj ces lawv kuj yog los mus tsav lawv tus kheej hwj chim loj tshaj nom tswv uas pej xeem xaiv tau ntawd lawm thiab. Ces yog li no lawv kuj xav kom muaj hom phiaj ntau, kom yuav tsum muaj hom phiaj ntau rau cov no muaj siv cov nyiaj no coj los pab teb chaws ntawd. Tshaj ntawd los ib lub tuam txhab uas nplua nuj ntawd hu ua Pinduoduo ntawd, lawv twb tau txiav txim siab nqis peev li 372 million nyiaj ntawd coj los pab Suav txoj kev ua liaj ua teb thiab nyob rau yaj sab ntawd lawm thiab. Lawv kuj tau hais tias tsis ntev tom ntej no lawv kuj tseem yuav nqis 1.5 billion nyiaj coj los mus pab rau lub teb chaws thiab. Ho Tencent yog lub tuam txhab uas txua cov game rau tib neeg tua nyob rau hauv teb chaws Suav thiab thoob plaws ntiaj teb no los lawv tau hais lawm tias lawv kuj yuav muab li 7.7 billion nyiaj ntawd coj los pab Suav lub hom phiaj, hais kom sawv daws muaj sib txig sib luag, muaj nyiaj sib txig sib luag. Kev koom sam mas kuj tsis xav kom ib leeg muaj tshaj ib leeg, xav kom kev noj kev haus los yog tias vaj tsev los yog tias sawv daws nyob sib xws xwb. Tsis hais kev kawm ntawv kev ua dab tsi hlo li. Yog tuam thawj coj Xi Jinping nws lub hom phiaj ces nws kuj xav hais tias sawv daws yuav tsum mus caum lub hom phiaj xws li yawg Mus Xi Tooj lub hom phiaj dhau los mus lawm uas zej zog sawv daws yog kwv yog tij, ces sawv daws ua dab tsi los yuav tsum ua sib pab xwb, tsis txhob ua ib tug hla ib tug los yog ib tug muaj dua ib tug ntawd. Dhau mus ces nyob rau hauv teb chaws Thaib hais txog lub tswv yim yuav los mus rho yawg Prime Minister Prayut Chan-o-cha ntawd tawm. Ces tam sim no yawg Prayut no mas kuj yog vim tias muaj lub koom haum Phalang Pracharat pab yawg Prayut, Prayut thiaj tau ua Prime Minister tam sim no. Tab sis nyob rau lub lim piam no ces lawv kuj tau los mus muaj rooj sib cav hais txog qhov tias puas tsim nyog muab yawg Prayut rho tawm ntawd, lawv hu tias no confidence debate ntawd. Ces lawv sib cav no ces nyob rau tag kis, tag kis tid ces twb yog hnub no lawm, Saturday no ces lawv kuj yuav los mus txiav txim hais tias seb lawv puas yuav rho Prayut tawm. Nyob rau zaum no yog Phalang Pracharat thiab lub koom haum Phwj Thais los mus sib koom ua ke ces ntseeg tau hais tias lawv yuav rho Prayut tawm tau. Nyob rau tam sim no ces Phwj Thais kuj tau los mus khom lus nrog rau Phalang Pracharat ntawd hais tias, yog hais tias lawv txaus siab muab Prayut rho tawm ces lawv kuj yuav txuag tus thawj coj nyob rau hauv Phalang Pracharat ntawd, tus thawj coj nyob rau hauv kuj yog yawg Prawit Wongsuwan nrog rau ib tug yog Captain Thammanat ntawd, tias yog lawv sawv daws rho Prayut tawm xwb ces lawv yuav txuag cov thawj coj nyob rau lub koom haum Phalang Pracharat. Ho yog hais tias Phalang Pracharat tsis koom no ces lawv kuj yuav caw lwm lub koom haum los mus npaj rhuav cov thawj coj nyob rau hauv Phalang Pracharat ntawd tib si. Ces tam sim no kuj tau muaj ntau lub koom haum me, tej lub ntawd muaj ib ob tug nom tswv, tej lub kuj muaj txog 20 tawm tus nom tswv ntawd. Ces lub koom haum Phwj Thais ntawd kuj tau hais tias yog Phalang Pracharat tsis los koom ces lawv kuj yuav caw tej koom haum me no tuaj mus rhuav Phalang Pracharat ntawd ces kuj xav tias zaum no yog tias sib koom tiag ces yuav rho yawg Prayut ntawd tawm. Ntawd yog xov xwm niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws ntxiv no mus ces kuj yog kev tshaj moo tu siab los mus ntawm tsev Hmoob xeem Yaj nyob rau hauv lub zos Fresno no lawv leej niam Kab Khab los yog tias Nam Txooj Sua Yaj ntawd kuj tau tas sim neej lawm, tsev xyom cuab yuav coj nws los ua kev cai nyob rau hnub tim 5 lub 9 hli ntuj no txog rau hnub tim 7 lub 9 hli ntuj no nyob rau United Funeral Homes nyob rau lub zos Fresno no. Muaj lus nug thov caw hu rau Txooj Sua Yaj 559-826-7538 thiab Txoos Tuam Yaj 707-951-9476 ntawd. Dhau ntawd ces tsev neeg Hmoob xeem Lis nyob rau lub zos Fresno no lawv leej niam Ntxhi Vaj los yog niam Toj Xeem Paj Txoos Lis kuj tau tas sim neej lawm, tsev xyom cuab kuj yuav coj nws los ua kev cai nyob rau hnub tim 18 lub 9 hli ntuj no txog rau hnub tim 20 lub 9 hli ntuj no nyob rau Faith Community Religious Center, ib txhia hu tias Church Hmoob Vwj ntawd. Muaj lus nug thov caw hu rau Soob Ntxawm Lis yog 559-776-5692, Tsov Huas Lis yog 559-346-8565, Tswv Yaj Lis 559-392-4436 thiab Ntxoov Pos Lis yog 559-367-4533. Dhau ntawd ces tsev Hmoob xeem Xyooj lawv leej txiv Soob Yias Xyooj kuj tau tas sim neej lawm, tsev xyom cuab kuj yuav coj nws los ua kev cai nyob rau ntawm Hmoob Memorial Chapel ntawd nyob rau hnub tim 11 lub 9 hli ntuj no txog rau hnub tim 13 lub 9 hli ntuj no. Yog leej twg xav paub tshaj no ntxiv hu rau Ntxoov Phiab Xyooj 559-978-7173 thiab Nyiaj Yaj Xyooj 559-349-9849. Ces niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws peb cov xov xwm nyob rau lub lim piam no ces los mus xaus li no xwb. Monday no ces yog Labor Day ces yog lub sij hawm uas sawv daws mus so ces tej zaum peb kuj yuav so lawm thiab. Nej los yuav so ib yam ces peb yuav los mus hais xov xwm nyob rau hnub Tuesday, mas sib ntsib nyob rau hnub Tuesday ntawd. Cia siab tias sawv daws yuav muaj kev lom zem thiab sawv daws yuav ntsib kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua. Kuv yog Npis Vaj, ua tsaug, sib ntsib dua.